Alhamdulillahirrahmanirrahim. Bisa sama gereja cantik soleha. 2 hari ini mandi busa. Ikut-ikutan di YouTube mandi busa. Keramas-keramas sendiri. Keminum deh air mandinya. Bisa ya? Gimana nggak batuk pilek langsung air mentah diminum. Nah ini terapi pakai apa sih? Kendi Ajaib PMD Portable Magic Device dari Huawei. Nah ini pakai fungsi hitnya 2 aja, lasernya 1 aja untuk anak-anak. Dimasukin ke hidungnya beler, iya nanti insya Allah akan mampet, akan sembuh biidznillah. Wasilah PMD juga. Makasih ya Allah, makasih Huawei. Jadi dokter di rumah sendiri, enak banget. Mau juga ya? Oke, hubungi aku ya di nomor 0818 0385 0357. Kita doain semua yang nonton video ini dan mengaminkan doa saya. Diizinkan punya alat ini dan bisa rumah terapi maupun rumah sehat pulih waras dengan cara Allah bulan ini juga. Amin. Allahumma amin. Ini enak nih. Ini dadanya ini diangkatin. Jadi kalau batuk pilek emang dari tulang ekor ini angkat-angkat. Enak ya sayang ya? Enak apa enak banget? Enak banget.